fan hyn yn adeilad y moch, pencamboriaethau'r pare sydd ar waith ar hyn o bryd, a mae'r beirniad wedi bod yn ddiwyd wrthi. A mae Phil Foley yn ymuno a fi, prif stiward y moch, yn cadw moch Cymreig ers rhyw 20 mlynedd. Phil, siwt hwyl mae'r beirniad yn cael arni? Fi'n gwybod chi wedi bod yn sgwrsio fe fel bod e'n mynd. Yndi, dwi wedi dod i nabod o dros y ddau ddwrnod dwytho yma, a mae wedi sticio un them, a cig ydy hwnnw. Mae gennym ni dri pin ar ôl, mae wedi dod â ni lawr i'r shortlist. Mae gennym ni foch, mae o'n edrych arno ar hyn o bryd, y moch croes, sef Petren di croesi fo mochyn Cymraeg. Wedyn mae gennym ni'r moch lliw, sef y saddlebacks, a nichodd yn y bridiau traddodiadol. A dyn mae gennym ni fryd wedyn, y bryd ni'n hynna'n bryd yn ni'r Cymru, y mochyn Cymraeg pyr, sef a pyrcs ydy hynny. A maen nhw'n gigog dros ben a mae o wedi gwneud i benderfyniad, dwi'n siŵr o hynny. Mae o wedi tynnu bob peth allan oedd yn llawn cig. Yndi mae gennym ni wahanol fridiau, ond mae'r bwyslais mae ddod i roi fel cigydd ac fel un sydd wedi bod yn arwain ar farchnadoedd y wlad i ddweud gwirtha chi, o Cymbria o'i gartran Barwyn Ffyrnes i lawr i'r Byro Market yn Llundan. A fel ddwch chi weld y ffordd mae'n wedi ei droi allan i hi yn y credir, mae'n ddyn oedd yn cadw lot o ar y wild bo. A dyn, okay, bridiau mae'n dod i'n dar i ôl ydy'r types sydd efo llawn cig. A mae e'n ddyn sy'n ffafrio'r traddodiadol wrth redd, ydy we, beiniad? Ac o fe fi droi i weld, mae hynny wedi dod trwy yn ei beirniadaeth o. Mae'n amlwg rhwng y bryd ar y funud, y bryd Cymreig a'r saddleback. A wedwch chi'n cael gwell dau fryd i fod yn y cilch ar ddiwedd gysadliaeth. Mae nhw'n draddodiadol, mae nhw'n gigog, a be fydd yn braf i fi gael ddeud o, y mi fydd yna flas arbennig ar y moch yma, yn hytnach na reisydd hefo gwaed o wledydd tramor yn y da ni'n weld yn y gwartheg, da ni'n weld yn y defaid. A be sydd yn braf, yn ofnadwy o braf i mi, bod gennym ni feirniad sy'n gwybod yn union be mae ddeisio, a mi fydd rhyw gigydd fynd â hain o'ma heddiw yn gwybod bod bod nhw yn cael cig o safon, ond nhw'n well na hynny, cig a blas. Y ddoi sydd ar ôl yn y cilch ar hyn o bryd yw Hugh ac Ella Roberts, wrth gwrs o fferm ffridd Llithfaen. Mae nhw yn mynd yn erbyn Elizabeth Rees sydd ar saddlebacks traddodiadol o Llangadog, wrth gwrs. Ond mae'r beirniad, oedd e'n gweithio chi bod e wedi gwneud i benderfyniad? Mae e wedi gwneud i benderfyniad ac mi na i adael i chi weld y cyflwyniad yn cael ei wneud, ond fedrwn ni'n mangytuno am un eiliad gyda fo. A fel dwi'n dweud, peth pwysica un, mae e wedi cael y moch sydd hefo'r cig gorau. A sam diwaith, a mi fydd pwy bynnag ni'n byta nhw yn gwerthfawrogi'r peth, na flas. Mae e'n rhoi i feirniadaeth nawr. Mae e'n canmol rheini sy'n trin yr creaduriad yma hefyd wrth rhoi i feirniadaeth ar y moch yma. Y peth ydy, dim jyst gwaith dau ddwrnod da ni wedi weld efo yma. Dyma ffrwyth llafur blynyddoedd, a fyswn i'n credu, a ni, moch Cymreig sy'n wedi ennill. Y moch Cymreig, Hugh ac Ella Roberts, fferm ffriddoedd Llithfaen sy'n mynd â hi. Nithon nhw fynd â hi yn 2014 gyda'r pare, ethon nhw ar sengle llynedd, a nawr maen nhw'n mynd â'r pare, Eleni. Llongo'r chiadau mawr iddyn nhw.